S lferḥ d ameqqran ara d-neqqim yid-wen di ssaɛt-agi tis snat i n-ijemɛen yid-wen i tṣebḥit n wass-a n lexmis di tedwilt tacerɛit. Ad yili yid-neɣ tṣebḥit n wass-a Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ad d-yerren ɣef iseqsiyen s umata ɣer sin wuṭṭunen n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, 26 22 90 41 44. Ad nruḥ srid a Lyas ad neṭṭef asiwel amenzu. Alu, ṣbaḥ lxir. Alu, xir fell-awen. Axir a weltma. Muqel, nekk bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni. Muqel, tella yiwet tweṣṣa-yi, tenna-yi-d argaz-is. Argaz-is yettẓalla yal ḥaca deg wass n lǧemɛa, akken daɣen yettɣama 4 yyam, 5 yyam, icucuf ar ixeddem ara lɣusel. Akka, salam ɛlikum. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna, di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. A Lyas, ma yella usiwel nniḍen, ad t-id-neṭṭef srid, u ad nerr ɣef tikkelt ɣef iseqsiyen imsefliden-a. Ɣer sin wuṭṭunen n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, 26 22 90 41, ula 26 22 90 44. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alu, ṣbaḥ lxir. Alu, ṣbaḥ lxir fell-awen. Axir d rrbeḥ a gma. Nekkini d Ɛmer si Tigzart, win ad isawlen ddurt-nni iɛeddan, bac ad s-fkeɣ numéro-inu i ccix. Ulac uɣilif, ma tesɛiḍ aseqsi, efk-d aseqsi-k a gma, neɣ qqim-d berra usawaḍ a gma-tneɣ Lyas. Aseqsi-inu nekkini, nniɣ-am-d baba d amusbel, nekkini réformé à 80%, ulac acu i yi-d-fkan. Est-ce que sɛiɣ le droit neɣ ur sɛiɣ ara le droit? Tanemmirt a Ɛmer, qqim-d berra usawaḍ a gma-tneɣ Lyas, ma tebɣiḍ akka ad d-teǧǧeḍ uṭṭun tilifun-nnek. Ad neṭṭef asiwel nniḍen a Lyas, dima ɣer ulac 26 22 90 41, ula 26 22 90 44. Di leɛḍil ad neṭṭef isawalen a ccix, ad nerr ɣef useqsi amenzu n weltma-tneɣ, tenna-k ɣef yiwet, tenna-k argaz-is yettẓalla ara deg wass kan n lǧemɛa yettẓalla, tenna-k yettɣimi 4 yyam, 5 yyam, i wakken ad yexdem lɣusl. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Amek i neẓra nekkni di, yeɛni di Lqur'an Lkarim, Ṛebbi subḥanahu mi d-ihder ɣef tẓallit, yenna-d belli taẓallit tesɛa lweqt-ines, ilaq yiwen ma ad ikcem lweqt, ama ṭṭhur, ama lɛaṣer, ama lmeɣreb, ama lɛica, ama ṣṣubḥ, ilaq ara ad ifat lweqt-is, ad yili mazal ur tt-iẓẓul ara. U yefka-d même lweɛd, amek i qqaren lweɛd ccadid. Yella aseqsi a Nawal? Ad neṭṭef asiwel akka, ccix, sin akken ad nuɣal ad nerr ɣef iseqsiyen n imsefliden-a. Sonia, ṣbaḥ lxir. Azul a Nawal, azul a ccix. Axir, merḥba yes-m. Sɛiɣ kan a Nawal n useqsi. Ulac uɣilif a Sonia. Ɣas ma acuɣer, ma selleɣ i Lqur'an, ma selleɣ i laddan akkagi, ad d-afeɣ tasuret n laya akkagi ma tt-ɣreɣ, iẓri-w ad yettru, ad tt-ssaɣeɣ, bɣiɣ ad ṭṭseɣ. Akka ad kemmleɣ, mbeɛd ad qqareɣ tasɣart-nni acu ṭṭfeɣ gar ifassen-nni, neɣ mi ttri iẓri-w akken ad ḥebseɣ, ad tt-kemmleɣ. Akka bɣiɣ ad ẓreɣ. Tanemmirt a Sonia, ar deqqal ad tesleḍ i tririt ɣef useqsi-agi-inem, ruḥ di lehna. Neɛreḍ ad neṭṭef asiwel nniḍen a Lyas, dima ɣer ulac 26 22 90 41, ula 26 22 90 44. Nruḥ a ccix, wa d-nerr ɣef useqsi-nni amezwaru. Amek i d-nenna, nenna-d belli Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim yefka-d lweɛd ccadid. Lmeɛna-ines, yeɛni, yewɛed wigad yettأxxiren taẓallit-nsen ur ttẓallan ara di lweqt-ines. Yenna-d: ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. U sahun-agi, meqqar ssehw, lmeɛna-ines yeẓra, yezmer ad yeẓẓal, ulac acu, yeɛni, i t-yuɣen, ur yehlik ara, walakin ad tt-iḍeqqer akka, ass-a, uzekka, azekka, wasla azekka, widak-agi, Ṛebbi yenna-d wigad-agi ḍeyyɛen taẓallit-nsen. Mačči d taẓallit ay yeqbel Ṛebbi subḥanahu. Tagi ilaq ad tt-nẓer tamezwarut. Ma la yaqbel Allah taẓallit am tagi. Yeɛni ass-agi ur ttẓallaɣ ara, azekka ad ẓalleɣ, tɛeddi ssmana, ad ruḥeɣ ɣer lǧemɛa, lǧumuɛa, ad ẓalleɣ lǧumuɛa, mbeɛd ad qqimeɣ akken, wagi qqaren-as listihza, yiwen yestehzi s tẓallit. U di laya nniḍen, iweɛd-d Ṛebbi kadalik ugad, yeɛni ttأxxiren taẓallit akkagi, s nnewɛ-agi, n wagi, useqsi-agi, weltma-tneɣ-agi, yenna-d: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. Ibeyyen-d Ṛebbi subḥanahu ssabab ɣef ayɣer i ḍeyyɛen taẓallit-nsen. Yenna-d axaṭer اتبعوا الشهوات, walakin Ṛebbi amek yerra اتباع الشهوات d win i yettawin ad teǧǧeḍ taẓallit. Walakin lmuminin, yeɛni, amek qqaren, wigad i d-iweṣṣef Ṛebbi ahl lǧenna, Yenna-d di l'aya meɛrufa, mi d-ihḍer ɣef ahl lfirdaws, wigad yekcem Ṛebbi lǧennet, ncallah Ṛebbi ur ttḥrim ara wigad yettmeḥsisen akka tidwilt-agi, lǧenna-agi tameqqraḥant yeɛlayen, meqqar ǧennet lfirdaws, yenna-d قد أفلح, يعني المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Umi tekfa, yeɛni, l'ayat, waḥed setta n l'ayat, iɛawed taẓallit, yenna-d: والذين هم على صلواتهم يحافظون. Ṛebbi yenna-d, awalen sɛan lxucuɛ, mačči kan sɛan lxucuɛ, walakin ttḥafaḍen ɣef tẓallit-nsen. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iɛekked annect-agi, axaṭer wagi d awal n Ṛebbi, d Lqur'an Lkarim i d-yettɛekkiden akka, walakin Nnbi ucbiḥ, illa yeqqar-d: الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. Taẓallit di lweqt-is tif akk ayen i d-ixleq Ṛebbi di ddunit-agi. Di lḥadit-nni, خير مما طلعت عليه الشمس. Ɣef annect-agi taẓallit-agi i d-nenna tagi, mačči d taẓallit-agi. Ilaq yiwen ad itub ɣer Ṛebbi subḥanu. Ilaq, yezmer yiwwas yiwen ur yeẓẓal ara yiwwas. Yezmer, ça arrive, ça arrive, même ukan dili yesɛa tteqwa, yesɛa kada, ça arrive yiwwas di tudert-is, di lḥayat-ines, ha? Walakin win ad itub ɣer Ṛebbi, Ṛebbi ad itub fell-as. Walakin ttɛammud-agi, ad tɛemmdeḍ ad testehzayeḍ akka, ur ilaq ara. Tagi d aseqsi amezwaru. Ama aseqsi wis sin, mu d-hedreɣ ɣef ṭṭahara, ɣef lǧanaba, tenna-d yettɣimi yumayen, 3 yyam, ur yezmir ad yeqqim lɛebd yettẓallan kter n yiwwas. Ur yezmir ara, xaṭer tella taẓallit. Wagi d tahawun nniḍen, d listihza nniḍen, yetɛemmed yiwen, ilaq ad iẓer yiwen, ur yeẓri ara i melmi ad d-tas lmut. Lmut, Ṛebbi yenna-d: تأتيكم بغتة. Ad d-tas akkagi ur teẓriḍ ara. Qqaren-ak ad d-tas bla ssebba, lmut tezmer ad d-tas ssebba, tezmer ad d-tas bla ssebba. Ɣef annect-agi ilaq ad k-id-taf lmut tettẓallaḍ, teẓẓulleḍ tiẓulla iɛeddan. Ɣef annect-agi, yeɛni, ilaq ad nebbeh kan, ad nebbeh, yeɛni, ugad-agi i d-yettmeḥsisen belli win ay yilin ɛla lǧanaba, ilaq ad ikkes lǧanaba akken ad iẓẓal. Aha, akkagi, wagi, yeɛni, d tiririt ɣef useqsi amezwaru. Ma d aseqsi wis sin, gma-tneɣ Ɛmer, nnig baba-s d Musabbel, netta handicapé 80%, amek i d-yenna Ɛmer, nnig ma yesɛa lḥeqq ahat la pension neɣ deg idrimen. Sagi, yeɛni, les pensions-agi, wagi d lqawanin, ilaq ad iruḥ, yeɛni, ar les services concernés, ad s-d-inin, illa ugad axaṭer sont handicapés à 100%, illa acḥal i sen-d-ttaken, et tagi d tamsalt, yeɛni, ad iruḥ ar les services concernés, ad seqsi fell-as, neɣ ad d-iǧǧ, amek i d-yenna, yeɛni, tilifun-ines, nezmer ad t-nwelleh ar widak, yeɛni i teɛna mliḥ tamsalt-agi. Netta yettḥewwis ɛla ḥukm ccṛeɛ di temsalt-agi. Ḥukm ccṛeɛ, ccṛeɛ yesɛa lḥeqq, xaṭer kul yiwen yesɛan lexṣaṣ, yezmer ad yili d ameɣbun, yezmer ad yili, c'est-à-dire d lfaqir, yezmer ad yili d lmiskin, yezmer ad yili d tameṭṭut taǧǧalt, yezmer ad yili d taqcict ur tezwiǧ ara, teqqim acḥal, ulac win ay inefqen fell-as, ay iṣerfen fell-as, wagi akk yeǧuz i wakken ddula ad t-tɛawen. Yeǧuz kadalik win ay yilin yesɛa lehlak. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: لا تجوز صدقة إلا لثلاث. Yenna-d ṣṣadaqa ur tǧuz ara ila tlata n lɛibad. Mbeɛd yenna-d ذي فقر مدقع, yiwen yeɛni d lfaqir, d lmiskin, d ameɣbun, d amellaẓ, mliḥ, mliḥ, مدقع. Yenna-ak أو, yeɛni wis, yeɛni d wis sin, أو ذي غرم مفضع, win yesɛan lɣarama tameqqrant, ṭṭlaba, ur s-yezmir ara, d taɛekkimt tameqqrant fell-as. Wagi kadalika iǧuz i wakken ad tɛawen-it ddula, i wakken ad s-tefkeḍ ula d idrimen n zzakat, n leɛcur, iǧuz. Wis tlata yenna-d: أو ذي دم موجع. دم موجع, lɛulama, d lehlak. Lehlak yeɛni yewwḍen tafekka n lɛebd, yeɛni lǧetta-ines, iǧuz, anɛam, iǧuz i wakken ad t-nɛawen. Ad neṭṭef asiwel nniḍen a ccix. Karima, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Xir rrbeḥ a weltma. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, ما حكم win yettẓallan lexmis akked letniyen, jamais ad ten-ibeṭṭel? ما حكم؟ Lḥukm, lexmis akked letniyen, d acu, jamais ad ten-ibeṭṭel lɛebd yettẓallan lexmis akked letniyen. D acu yesɛa? الصوم. بارك الله فيك. Tanemmirt a Karima, ruḥ di lehna. Ḥsiɣ ara Lyas ma ula asiwel nniḍen, dima ɣer ulac 26 22 90 41, ula 26 22 90 44. Ad neṭṭef asiwel, nruḥ ad nerr ɣef usteqsi n Sonia, ccix, yenna-ak, mi sleɣ Lqur'an, yenna-ak, neɣ ladan, yenna-ak, tiṭ-iw neɣ iẓri-w yettru, yenna-ak, beqquɣ ad ṭṭseɣ. Tura, tamsalt n ladan-agi, neɣ win yeslen awal n Ṛebbi subḥanu, ma yella yerkez, d lxucuɛ yesɛu. Atan nezwar-d awal, lmumen, ma yerkez, yefhem ayen ay isell, wagi mačči d iḍes ad s-d-yasen, walakin rubbama d attru, yezmer ad yettru, yezmer ad d-immekti iman-is, yezmer ad iwali belli atan ifelṭa, ad d-tɛeddi laya, as-yini nekki wellah d laya-agi i teɛna-yi laya-agi. Ad d-tɛeddi laya nniḍen, as-yini tagi lḥemdullah, ferḥeɣ, ad ifreḥ axaṭer yexdem ayen yellan di laya-nni, ad d-yini lḥemdullah. Kan d lebɣi akka, yiwen ad yetأثر s Lqur'an Lkarim, qqaren-as ttafaɛul, wagi yeɛni yatafaɛal, ad yili akked layat n Ṛebbi subḥanu. Ma yella ur yettrekkiz ara, yezmer ad yeṭṭes lɛebd, ur yettrekkiz ara, ur yeẓra acu lmaɛani-ines, ha? Il se sent à l'aise, yeṭṭes, maɛlic, yeɛni, wagi, walakin lajer n ṣṣeḥ d win yettrekkizen, ifehmen ayen ay isell. Ṛebbi yeqqar di Lqur'an Lkarim: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. Linṣat, lɛulama, lmeɛna-ines ad tesleḍ, ad tfehmeḍ lmeɛna-ines. Mačči ad tesleḍ kan, ad tesleḍ, ad tfehmeḍ. Llan kra, donc, kul yiwen amek yetأثر. U yella rraḥa tani, Lqur'an Lkarim, راحة نفسية. Tella rraḥa. Ma tesleḍ Lqur'an Lkarim, ad tertaḥeḍ. Ṣafi, ma yiwen ma yella yetqelleq, yak akka, ma yella ur yeggan ara, ma yella yuɣal isell awal n Ṛebbi sebḥanu, d ddwa, d ddwa n tnefsit, am ddwa i d-yusa lɛilm, yeɛni tamussni tewwi-tt-id, ula d wagi d ddwa. Ṛebbi yeqqar-d: وننزل من القرآن ما هو شفاء. Yeqqar-as شفاء ورحمة. Yenna-yak d ccifa, d ddwa, d ddwa i d-iṣubb Ṛebbi, yeɛni d awal-is, d awal yeɛni yelhan. Ma yella tertaḥ tameṭṭut-agi, yeɛni wagi d lmeɛna-ines, tertaḥ teṭṭes, maɛlic, yeɛni lḥaǧa, yeɛni maɛlic. Ma yella d ladan, ladan neẓra nekkni kadalika, يطرد الشيطان. Ladan, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d يطرد الشيطان, yettruḥu akkin cciṭan. Ṣafi kadalika yettawi-d umuqan liṭmi'nan nnefsi, iṭmi'nan nnefsi. Yukli, yeɛni tikti n dir tettruḥu, yeɛni yukli lafkar-agi, yeɛni ur yelhan ara, ttruḥun axaṭer cciṭan itebɛad. Armi d-yenna Nnbi ucbiḥ, ma isell cciṭan ladan, yettarwal, yettruḥu armi d amekkan anda ur yettesl ara. Yeɛni yettruḥu ar umekkan anda ulac akk ladan. Ɣef annect-agi, yeɛni, mačči d lḥaǧa, yeɛni lḥaǧa yelhan, yeɛni ma isell yiwen ladan-agi neɣ awal n Ṛebbi sebḥanu, ncallah akk wagi d ayen yelhan, yeɛni. Ḥaḍer ccix, ad nruḥ ad neṭṭef asiwel n Nasima si Tegzirt. Nasima, ṣbaḥ lxir. Axir a weltma, axir. Axir d rrbeḥ. Axir lɛafya. Seqsi ma weltma. Axir, axir a ccix. Axir lɛafya, axir. Ad teɣzi leɛmer-ik. Kemmini, ncallah. Ad k-id-seqsiɣ kan a ccix. Ma yella yiwen akkagini yesɛa sin imɣaren, sɛan iṣurdiyen i sin, yak? Sɛan taǧǧalt. Taǧǧalt-nni tesɛa iṣurdiyen. Amɣar-nni yettɛawan-itt, amɣar-nni nniḍen yejmeɛ i warraw-is ɛad nezwiǧ. Est-ce que acu zeɛma leḥkem, est-ce que d ddnub neɣ? Wali kan. Wali, netta d wacu i tt-ixuṣṣen. Taǧǧalt-agi tesɛa, yeɛni? Tesɛa iṣurdiyen, yettɛawan-itt yiwen umɣar deg-sen. Ah, xlaṣ. Mefhum. Netta amɣar-nni nniḍen, ṣafi yiwen yettɛawan, yeswi-d lqut n uxxam, kulli yettɛawan, yiwen yejmeɛ win i werɛad nezwiǧ, ad iɛawen daɣen. Naɛam. Tanemmirt a Nasima, ar deqqal ad tesleḍ i tririt ɣef useqsi-agi-nnem, ruḥ di lehna. Ḥsiɣ ara Lyas ma yella usiwel nniḍen, ad t-id-neṭṭef dima ɣer 026 22 90 41, 026 22 44, yella usiwel. Di leɛḍil ad neṭṭef asiwel-agi nniḍen, ad nesmekti ɣef useqsi n Karima, tenna-k ḥukm ccerɛ wid yettuẓumen, Tenna-d waqila uqbel tinna, wacu i lefṣuniya, ma yella iǧuz ad tkemmel ad tɣer neɣ tenna-d. Ma qbel kan, ad neṭṭef asiwel nniḍen a Lyas. Sin akken ad nuɣal ar usiwel-agi, ar useqsi n Sonia. Alo, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Axir a gma. Lɛafya, axir a gma. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef tedwilt-agi. Tanemmirt. Ad k-iɛuzz Ṛebbi, tanemmirt. Sɛiɣ sin isteqsiyen, ma ulac aɣilif. Ulac aɣilif a gma, amenzu. Asteqsi amezwaru, yeɛni ɣef lḥiǧab, a ccix. Naɛam. Ttwaliɣ, yeɛni, même sɛiɣ weltma tettlusu lḥiǧab, mais am akken ixuṣṣ. Tettlusu merra ayen amek qqaren, afizu, merra akken, yeɛni, xilla ttwaliɣ akken iya. Xad ma ḥukm, yeɛni, llebsa-agi. Asteqsi wis sin ɣef la musique, a ccix. Ma ḥukm win yeslen lmusiqa, yeɛni. Naɛam. Nefhem iseqsiyen-ik. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a gma, ruḥ di lehna. Yella usiwel nniḍen a Lyas. Dima ɣer 026 22 90 41, 026 22 90 44, nuɣal armi d aseqsi aneggaru ɣef teǧǧa Sonia, ccix. Tenniḍ-d, ɛla ma aḍunn azekka ad kemmleɣ Lqur'an ad ɣreɣ neɣ ad sleɣ, ma yella, tura nniɣ-d nekkini Lqur'an-agi mačči ma yella qrib ad teṭṭseḍ, il vaut mieux, yeɛni ad testeqsiḍ, ad teṭṭseḍ ɣef iman-ik. Akka, ma yella tettnuddumeḍ kada ur tekkunsuntraḍ ara, lafḍal akka. Xaṭer nenna-d, إذا قرئ فاستمعوا له وأنصتوا. Wagi d lmeɛna-ines, yeɛni, ɣef usteqsi azekka ad tkemmel ad tɣer, neɣ ad tsel, neɣ ala. Ma asteqsi n Karima, ḥukm ccṛeɛ wid yettuẓamen lexmis letnin. Wagi mačči d lḥukm ad nini lfeḍl, lfeḍl yeɛni azal i yesɛa. Azal, xaṭer lḥukm mačči d lḥaǧa i ireɣɣeb lislam fell-as, lḥaǧa i d-yennan yelha mliḥ, d nnbi ucbiḥ i d-iqqaren nekkini, yeɛni, ولدت يوم الاثنين, ḥemmleɣ ad uẓameɣ deg-s, yenna-d يوم الخميس تعرض الأعمال على الله سبحانه، وهو أريد أن تعرض أعمالي وأنا صائم. Iḥemmel, yeɛni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yawin lmalaykat lxedmat n lɛibad, wakken ad ten-sseknen i Ṛebbi subḥanu, iqqar-d ḥemmleɣ ad iliɣ uẓameɣ deg wass-nni. Ad nuɣal ar ssunna. Anɛam. Semḥ-ik a ccix. Anɛam. Ur nettɛeṭṭil ara aṭas a Faṭima, ad nuɣal ar usteqsi n Karima. Faṭima, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ, Faṭima. Bɣiɣ ad ken-steqsiɣ ɣef tisent-is, teɛna-yaɣ mliḥ lǧiha-agi-nneɣ. Exactement, ɣef yigad-agi tuɣalin d chrétiens. Chrétiens, voilà. Ur ḥṣiɣ ara lḥukm n wannect-agi, parce que y a des familles, aṭas les familles dagi. S warraw-nsen tuɣalin wannect-agi. Mais llan widak i yetebɛen abrid-agi, mais ils sont pas vraiment convaincus. Parce que llant kra n tṣurtin ad tzemrem ad tqenɛem, comme quoi belli Sidna Ɛisa meḥsub yudder-d maǧi Ṛṛasul Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam. D annect-agi bɣiɣ ad s-fkiɣ, ad d-iniɣ ma lḥukm n wigi-nni. Tanemmirt a Faṭima seg Ṣeffun, ruḥ di lehna, mbeɛd neɣ ar deqqal ad txedmeḍ tiririt ɣef useqsi-agi-nnem, ad nuɣal mi d aseqsi n Karima a ccix. Nniɣ-d belli wagi, yeɛni, d lfeḍl, d azal, yeɛni, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ibeyyen-aneɣ-d ayen yiwen yettuẓam ssunna-agi yelha, min bayn lḥikam, yeɛni lfaydat i yesɛa, tazwara, yettqerrib ɣer Ṛebbi subḥanahu aṭas, xaṭer lɛebd amek ay yeqreb ɣer Ṛebbi? Yenna-yak mazal lɛebd يقترب إلى الله بما افترضته، ay s lfara'iḍ. Bac ad tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi, ad txedmeḍ lferḍ-inek. Yenna-yak wa mazal yaqtarib, ḥatta yeɛni s wacu? S nnawafil. S nnawafil, ay s nnafila, s lḥaǧa n zzyada. Nnafila tettqerrib lɛebd ɣer Ṛebbi subḥanahu beɛd lfara'iḍ. Tagi d tamezwarut. Lɛebd yettqerrab ɣer Ṛebbi subḥanahu. Tis snat, i d-nnan lɛulama, yawm lqiyama ma yili lferḍ ixuṣ, ur texdimeḍ ara amek ilaq, amek i d-nnan zgin, testehzaḍ, ur texdimeḍ ara di lweqt-is am tẓallit, Ṛebbi ad d-ikemmel ayen ixuṣṣen s nnafila, ay s lḥaǧa umi neqqar ssunna. Ad d-ikkes lḥasanat-nni i k-d-ifkan ssunna, ad ikemmel lferḍ-ines. Iwakken ur k-ittɛetab ara, ur k-ittɛaqib ara, ur k-d-ittak ara lɛiqab di ǧahennama ɣef lferḍ-nni. Ad d-ikemmel Ṛebbi ssunan, ad ikemmel s-yes lfara'iḍ. Idan, ssunan-agi irkulli d azal ameqqran, ncallah, weltma-tneɣ i d-yesteqsan fell-as, tesɛa laǧer aṭas, u yella wis tlata, lfayda azal, wagi xas n Remḍan, n tuẓumin, anda yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, من صام يوما في سبيل الله, yiwen kan, anef-ak i win yettuẓumen kul tnin lexmis, yenna-ak, باعد بينه وبين نار جهنم 50 خريفا. Ad yessebɛed Ṛebbi udem-is ɣef ǧahennama. Ma yella yiwwas kan i tuẓameḍ ɣef udem n Ṛebbi subḥanahu. Ṣafi, win yettuẓamen letnin deg lexmis, ad tt-yessebɛed Ṛebbi, ur yettwali ara akk ǧahennama-agi, u ad yessebɛed Ṛebbi, ncallah, fell-aneɣ ǧahennama. Nruḥ srid ar Tyart a ccix, ad neṭṭef asiwel-agi n Um Ṣaleḥ. Ṣbaḥ lxir. Azul, ṣbaḥ lxir. Axir d rrbeḥ a weltma. Bɣiɣ ad d-fkeɣ kra iseqsiyen i ccix-agi. Ulac uɣilif, ad t-id-nsel yid-m, Ccix Burbiya. Sɛiɣ lkaḍra ttṣawer d aglaw, lwaḥi n tarwa-w. Anɛam, anɛam. Ɛellqeɣ-ten deg texxamt-iw. Tura ḥedd iqqar-d deg sihen, ḥedd iqqar-d normal, ǧǧiyen normal. Ssual tani. Alo? Anɛam, anɛam, nsel, nsel. Alo? Nsel, nsel. Ssual tani, mala ǧemɛeɣ d urgaz-iw. Umbeɛd tiswiɛin ittas-d usemmiḍ, sɛiɣ nekk di afray, afray ittas-d usemmiḍ, tiswiɛin ula ḥedd aman iḥman, tiswiɛin. Tqelliqeɣ ad qqimeɣ yumayen 3 ayyam d tẓallit. Wicqa ma uɣeḍ uṭu-nni kan abesṭuḥ, u ttayamum ad ẓalleɣ, neɣ ad qqimeɣ ḥaca mi jemɛeɣ 3 ayyam, 4 ayyam, ḥaca mi dewceɣ. Anɛam. Nefhem aseqsi-inem. Ha? Nefhem aseqsi-inem. Voilà, ssual talet, bɣiɣ tamɣart-iw. Nesɛa lmacakil bezzaf. Umbeɛd nennuɣ, tɛuyer-iyi-d, ɛuyreɣ. Fkiɣ-d yakan aseqsi-yini, ur zmireɣ ara nekkini, tejreḥ-iyi bezzaf. Umbeɛd nniɣ-as ad nebṭu. Umbeɛd lami i nebṭa 3 yyam, 4 yyam, truḥ teǧǧa-d argaz-is, argaz-is meqqer, teǧǧa-t-id, truḥ, tenna-yas ur s-ttlawaɣ ara, tenna-yas tebɣa ad s-tlawa neɣ ad teǧǧ. Truḥ ɣili teqqim 15 n yum, 20 yum. Lami teqqel daɣen i tetten lmakla-inu nekki, nekk ur bɣiɣ ara. Umbeɛd lami i kra, neqqim kra kan ccher neɣ nennuɣ daɣen. Umbeɛd nniɣ-as lawi iman-im, umbeɛd tettlawa nettat iman-is, meɛna seg ama tefki urgaz-is. Ur tettlaɛi argaz-is, ur qrib, nekk i s-ittaken, umbeɛd ma tebɣa kra, d argaz-is iqeṭṭu-yasen, ma d argaz-iw iqeṭṭu-d i nekki. Amɣar-is iqeṭṭu-yas-d i nettat, meɛna ur s-tettak ara lmakla. Toujours tdeɛɛu-yi, toujours akka, meɛna ur zmireɣ ara. Qqareɣ-as i urgaz-iw, yya-d kru-yi, yya-d, iqqar-d amek ara m-kruɣ, yenna-d ur sɛiɣ ara bac ad m-kruɣ. Ttɣamayeɣ akka, lmacakil-a iqelqen-iyi, lami nnehlaka. Nekki beɛdeɣ, nekki d taqbaylit, zewǧeɣ-d ɣer da Tyaret. Allah ibarek. Tura ur zmireɣ ara, nekk bɣiɣ bac ad ẓreɣ tura akka, imi tebṭa tura tettlawi iman-is, ma ulac kra fell-i neɣ. Argaz-iw ur zmireɣ ara, umɣar-iw daɣen nekk ur zmireɣ ara, ur d-ittak ara, ur d-ittɛeddil ara, ur ɣ-ibni ara, ur qrib, ittcuḥḥu, ittcuḥḥu bezzaf. Ur ɣ-d-ittawi kra neɣ d argaz-iw kan. Bɣiɣ ad steqsiɣ daɣen. Sɛiɣ daɣen asteqsi nniḍen, axaṭer sɛiɣ isem i d-ṭṭfeɣ. Ulac uɣilif. Sɛiɣ asteqsi nniḍen daɣen, nekkini n Bgayet, zewǧeɣ-d ɣer dayi. Ma yemmut ḥedd, lɛezza-nni ttaken-asen idrimen. Idrimen-nni ma d leḥram neɣ leḥlal, umbeɛd xeddmen seksu ass n 3 yyam ɛerṭen. Ma ur neɛriḍen ara, ittɣiḍ-iten lḥal. Umbeɛd xeddmen-asen 7 yyam daɣen, am tmeɣra. Iwacu xeddmen akka? Seksu kullec, ma yemmut-asen ḥedd. Umbeɛd xeddmen daɣen ass 40 yum. Anɛam. Ass 40 yum xeddmen ɛerṭen-d, ma ur nettɛriḍ ara, feqɛen. D win i ijerḥen, yesɛan lmut, meskin, ittruḥ ɣer ixxamen, iɛerṭ-d. Umbeɛd ttaṭṭafen daɣen idrimen-nni n lɛezza, bɣiɣ ad steqsiɣ ma d leḥram neɣ leḥlal idrimen-nni n lɛezza.